B Square News TV. Nguhaye ikaze nshuti yacu wowe tubana mu kiganiro cya buri munsi uko bwije nuko bukeye. Uyu rero ni umwanya mwiza, umwanya ngiye kukwereka ahantu 10 ku isi abantu hagaragaye ko hashoboye abahanga n'abashakashatsi batandukanye, yewe nawe ubwawe hari ahantu ubona cyangwa wumva ukumva hateye ubwoba n'amatsiko ukabona byaho n'ibisanzwe. Mu bice bitandukanye by'isi hagenda havumburwa bimwe mu bintu bidasanzwe ndetse rimwe na rimwe bikagaragara nk'amayobera. Tugiye kubagezaho urutonde rw'ahantu 10 hashoboye abahanga, tukubwira n'impamvu hashoboye abahanga n'abashakashatsi b'isi kubera ibihabera bidasanzwe. Agace ka mbere bakita Mines of Paris. Aka gace gaherereye mu gihugu cy'Ubufaransa mu mujyi wa Paris, kazwiho gukurura ba mukerarugendo benshi kubera ibyumba byinshi kandi byiza bihari. Ahantu hafatwa nk'ubuvumo, buri wese ntiyemerewe kuhagera kubera amagufwa y'abantu ahari, bigatuma hagaragara nk'ateye ubwoba kuko hari n'abavuga ko ari kuzimu. Agace ka kabiri bakita Dor Tuher. Aka ni agace gaherereye mu gihugu cya Turkmenistan, kashoboye abantu be cyane. Mu mwaka w'1972 ubwo abashakashatsi bacukuraga bashaka kugera kuri gaz, kugeza na n'ubu hahoramo umuriro utazima kandi waka cyane. Ibi byatumye perezida wa Turkmenistan asaba ko hafungwa, ariko byarananiranye. Agace ka gatatu bakita Chateau Miranda. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, mu gace kitwa The Noise Castle ko mu gihugu cy'Ububiligi hari hatuye abashakashatsi. Guhera mu mwaka w'1980 ubwo abashakashatsi bimukaga muri aka gace, kugeza na n'ubu iyo bigeze mu nijoro humvikana amajwi adasobanutse menshi kandi ateye ubwoba. Aka kane bakita Death Valley National Park cyangwa se igishanga cy'urupfu. Ntibisanzwe ibibera muri aka gace gaherereye mu mujyi wa California wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aka gace katwaye ubuzima bw'abantu benshi. Iyo ugeze muri aka gace utangazwa no kubona amabuye agenda ntawe uyasunitse. Mu mwaka w'1915 nibwo itsinda ry'abahanga ryagerageje gushaka igituma amabuye yo muri aka gace agenda, gusa barashobewe. Agace ka gatanu ni Lake Natron cyangwa se ikiyaga cya Natron. Iki ni ikiyaga giherereye mu gihugu cya Tanzania, kigizwe n'imyunyungugu y'uburozi buhanitse. Ibi bigatuma itemerera ikiremwa cyose kuba cyawukandagiramo. Iki kiyaga nacyo kikaba kimaze gutwara umubare w'abantu benshi. Agace ka gatandatu bakita Cano Cristales. Ni amayobera ibibera muri uyu mugezi uherereye muri Amerika y'Epfo mu gihugu cya Colombia. Iyo bigeze mu mpera z'umwaka kuva ku kwezi kwa 9 kugeza mu kwezi kwa 11, ibara ry'aya mazi rirahinduka rikaba umutuku, ubururu, icyatsi, umuhondo ndetse n'iroza. Uyu mugezi ukaba uherutse gushyirwa ku rutonde rw'imigezi ibereye ijisho, the most beautiful river in the world. Agace ka karindwi ni agace kitwa Old Faith Yellowstone National Park. Muri iyi pariki y'ubukerarugendo iherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari ibintu byitwa geysers, bituma amazi y'aha hantu ashyuha cyane, bigatuma asimbuka cyane kuri kirere metero ziri hagati ya 35 na 50 buri mu minota 55, bikamara hagati y'iminota 2 n'iminota 5. Ibi bikaba bikurura ba mukerarugendo ku buryo buri mwaka hasurwa n'abantu bagera kuri miliyoni zisaga 3.5 baturutse imihanda yose y'isi. Agace ka 8 bakita Skeleton Lake. Iki ni ikiyaga giherereye mu gihugu cy'Ubuhinde, kikaba cyarasanzwemo amagufa y'abantu arenga 200. Bivuga ko ari abasirikari b'Ubuyapani bahapfiriye mu ntambara ya kabiri y'isi. Aya magufa ngo rimwe na rimwe ajya azamuka akareremba hejuru y'amazi. Agace ka 9 ni agace kitwa Capstone Yard. Aka gace gaherereye mu gihugu cy'Uburusiya, gakunzwe kugereranywa na Area 51 cyangwa se Zone 51 yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aka gace gafite uburinzi bukomeye cyane, bivugwa ko
ariho ingabo z'Abasoviyeti zitorezaga nyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Agace ka 10 bakita Auchigahar. Aka ni agace kanditse amateka ku isi, ubu niko ka kabiri kamaze gutwara ubuzima bw'abantu benshi ku isi kuko gatwara abarenga 500 buri mwaka. Aka gace karangwa n'imyuka mibi ndetse n'abazimu, kagizwe n'ishyamba rya hegitari 3500 riherereye ku gasongero k'umusozi wa Fuji. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nkusaba ko nimba utari wakora subscribe uyikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro by'ubutaha.